Чӑваш Енре мӗнпур ҫӗршыври пекех ӗҫлемелли мар кунсем пыраҫҫӗ. Республикӑра суту-илӳ центрӗсем, кинозалсемпе театрсем, спорт объекчӗсем, библиотекӑсем хупӑ. Ҫак ҫирӗп йӗркене коронавирус питӗ хӑвӑрт сарӑлнине сарӑлнипе йышӑнма тивнӗ. Республикӑра иртнӗ талӑкра кӑна 183 ҫын чирленӗ, ҫирӗмӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Апла пулин те чылайӑшӗ асӑрхану йӗркине пӑхӑнмасть. Ҫакна кунсерен ирттерекен рейдсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Коронавирус сарӑлнине хирӗҫ кӗрешекен ыйтусемпе ӗҫлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче уйрӑмах Улатӑр хулинче йӗркене пӑснине палӑртрӗҫ. Унта локдаун иртнӗ ытларикунах пуҫланнӑ. Анчах та нумай заведени ҫӗнӗлӗхпе килӗшмен, малтанхи пекех уҫӑ. Улатӑра Шалти ӗҫсен министерствин ушкӑнӗ тӗрӗслевпе пырса ҫитнӗ. Обществӑлла йӗрке хуралӗн управленийӗн ертӳҫи Николай Залогин пӗлтернӗ тӑрӑх, Пӗр кафере ҫынсене QR-кодсемсӗрех кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех заведени 23 сехет хыҫҫӑн та уҫӑ пулнӑ. Улатӑр хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Лукишин обществӑлла апатлану тытӑмӗнче йывӑрлӑхсем пуррипе килӗшрӗ. Ҫапах та кафе-ресторансем тӗрӗслевпе пырсан алӑка хупса лартнине, ӑна ҫӗмӗрсе кӗме ирӗк ҫуккине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна хирӗҫлерӗ. Йӗркене пӑсакан предприятисене 90 кунлӑха хупса хума ирӗк пуррине аса илтерчӗ. Ҫакӑ ыттисемшӗн тӗслӗх пулӗ терӗ. Лару-тӑру ырӑ енне улшӑнмасан хӑш-пӗр муниципалитетра ӗҫлемелли мар кунсем чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ хыҫҫӑн та тӑсӑлӗҫ. Апат-ҫимӗҫ лавккисемпе аптекӑсем кӑна уҫӑ пулӗҫ. Канашлура палӑртнӑ тӑрӑх усламҫӑсем саккунпа хӑйсене майлӑ усӑ курса сентресем ҫине чи кирлӗ таварсене кӑларса хураҫҫӗ те ҫак кунсенче те суту-илӳ тӑваҫҫӗ. Малашне ун пек улталама май килмӗ. Обществӑлла апатлану предприятисенче те йӗркене хытарнӑ. Халӗ ковид-фри статуслӑ кафесен те енчен те 104 метртан пысӑкрах пулсан кӑна ӗҫлеме ирӗк пур. Обществӑлла транспортра вара социаллӑ дистанцие пӑхӑнма май ҫук тесен те тӗрӗс. Ҫавӑнпа та унта пурин те маска тӑхӑнмалла. Чылайӑшӗ йывӑр лару-тӑрӑва ӑнланса пичӗсене хуплаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӳтӗленмесӗр ҫӳрекен те нумай. Вӗсен тӗлӗшпе тӗрӗслекен органсем паянхи куна 326 акт ҫырнӑ. Пурӗ 140 ытла пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Яваплӑ специалистсем куллен ҫула тухакан автобуссене мӗнле тасатнине те тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Смена вӗҫленсен пӗтӗм транспорта дезинфекцилеҫҫӗ, ятарлӑ бокса вырнаҫтараҫҫӗ. Кашни рейс хыҫҫӑн автобуссене дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ ҫӗрӗпех пырать. Ирхине рейса тухнӑ тӗле автобуссене тасатса ҫитереҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫитмӗле яхӑн транспорта дезинфекцилеҫҫӗ. Пӗр автобуса тасатма 10-15 минут кирлӗ. Ирхине водительсен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, вӗсене инфекцирен хӳтӗленмелли салфеткӑсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Светлана Позднякова, Михаил Нагоркин, Михаил Солин, Вадим Владимиров.